Tatopoti ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, na badia jala na bonar, parasi jala partalup ni roha jala na basar do Ho. Sai marpangulaki ma roham mida hami. Dibahen i sai sesa ma sude dosanami. Ndang adong na hupangaso hami dungkon ni asi ni roham. Hatigoran na pinatupa ni Anakmu do na hupangaso hami tu jolom. Dibahen i pasonang jala apuli ma hami, angka hinongkop ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosa. Satongkin do hutadingkon Ho, alai papunguonku ma Ho muse marhitehite angka asi ni roha godang. Tagan di parpiar ni murukku, hutabunihon bohingku satongkin maradophon Ho. Alai marhite denggan basa salelenglelengna asianku Ho, ninna Jahowa Sipalua ho. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Amen. Marende hita. Las ni roha do ahu di ngolungkon, di ngolungkon, di ngolungkon, las ni roha do ahu di ngolungkon. Tongtong di rohangkon mauliate, gok las ni roha, maringan holong ni Tuhan di ahu. Mauliate, gok las ni roha, maringan holong ni Tuhan di ahu. Tangiangkon hamu ma hata ni Debata, turpuk epistel di hari Minggu on, tarsurat di Markus bindu 4 ayat 35 ro di ayat 41. Jadi laos di na sadari i dung bot ari, didok ma tu nasida, beta marparau ma hita tu bariba an. Jadi dipalao nasida ma natorop i, dijangkon ma ibana songon i tu bagasan parau i, jala adong dope angka parau na asing udur dohot nasida. Dung i masa ma habahaba na gogo situtu. Jadi disampakhon ma angka galumbang i tu bagasan parau i, maradu digoki parau i. Na modom do anggo ibana di atas halak 11, tartungkat pudipudi ni parau i. Gabe disungguli nasida nama ibana, didok ma tu ibana, Ale Guru, ndang disarihon roham hita mago? Jadi ehe ma ibana, hona hata ma alogo i dibaen. Didok ma tu tao i, sip ma, so. Jadi so ma alogo i, jala menak situtu ma. Laos didok ma tu nasida, boasa songon i biar rohamuna? Dia do umbaen soada haporseaon di hamu? Jadi hatauton situtu ma nasida, jala masipandokan ma, halak dia do on? Guru dokna do hape alogo ro di tao i. I do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Amen. Marende hita. Nang pur pe habahaba i, Tuhan ma parlinggoman i. Humuntal pe portibi on, ma parlinggomanmi, Tuhan pasonang ngolumi, Tuhan ma parlinggomanmi. Ai Jesus do partanobantoan i di tano on, di ngolum on. Ai Jesus do partanobantoan i, on ro di salelengna i. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatundosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i. I ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuan. I do Tuhanta, na tumao na bernit di pangmon ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru di tano, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatundosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatompa ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amin. Tabege ma koor seksi ama sian HKBP Pasar Minggu, dung i annon dilanjuthon ma muse koor sian Ina Parikamis HKBP Pasar Minggu. Huria ni Tuhanta, tabege ma jolo tingting na masa di hurianta di bagasan na saminggu on. Parjolo, goar ni minggu. Goar ni minggunta sadari on i ma Minggu paopathon dung Trinitatis, dohot topik jamita di minggunta sadari on i ma joujou tu Jahowa di hagogoton nasida i. Dua ruas na monding. Di ari Sabtu, 15 Juni 2024, nunga jumolo monding ruas ni hurianta i ma amanta sahat marangkup tua Lumban Tobing, Ompung Adril Doli, marumur nasida 73 taon 9 bulan. Na hinabaluhon ni inanta Sintua Diana Herlina Hutabarat, na maralamat di Gang Foba, Setiabudi, Jakarta Selatan, sian WIK Lapangan Batak. Jala nunga dibuat tu udean di ari Minggu 16 Juni 2024 di TPU Menteng Pulo. Sai Tuhanta ma mangapuli jala margogoihon sude keluarga na ditadingkon. Na patoluhon dakdanak na sorang. Di ari Selasa, 18 Juni 2024, dibasabasahon Tuhanta do sada dakdanak boru di keluarga ni amanta Charles Anugrah Marsangap Hutagalung, inanta Lydia Meta boru Nainggolan, na beralamat Jalan Karet Karya Setiabudi, Jakarta Selatan, sian WIK Lapangan Batak. Na mangihut, na di ari Jumat tanggal 14 Juni 2024, dibasabasahon Tuhanta do sada dakdanak boru di keluarga ni amanta Daniel Togar Manaek Sinaga, inanta Fania Amadea Anggela Torong, alamat Jalan Sungai Barito, Jakarta Utara, sian WIK Setiabudi. Sai lam tu hipasna ma dakdanak i songon i manang natorasna. Jala tatangiangkon ma asa gabe dakdanak na hasea di jolo ni natorasna, di jolonta lumobi di jolo ni Tuhanta. Na paopathon ruas na imbaru. Mamungka sadari on Minggu 23 Juni 2024, nunga gabe ruas ni hurianta i ma keluarga Torang Sidabutar, inanta Sumirah Ayuni, dohot sada dakdanak baoa i ma Kevin Anggi Barma Sidabutar, na beralamat di nasida Jalan Kampung Pertanian Utara, Klender, Duren Sawit, Jakarta Timur, sian WIK Karbela. Molo ro nasida di manogot on asa jongjong ma nasida satongkin di inganana be. Horas ma. Mauliate. Na palimahon tingting parbogason. Di ari Sabtu 15 Juni 2024, maringanan di Gereja Kristus, nunga manjalo pasupasu parbogason i ma Danio Linofkim Wenda Wepi Hutajulu, ruas ni HKBP Sudirman Jakarta, anak ni amanta Weni Hutajulu, tubu ni inanta Lindawati boru Pangaribuan, nasida maringanan di Jalan Raya Tapos Cimanggis. Dohot oroanna Jasmine Gita, ruas ni Gereja Kristus, boru ni amanta David Harjanto, tubu ni inanta Yosi, nasida maringanan di Jalan Gria Katulampa, Bogor. Sai dipasupasu Tuhanta ma nasida na naeng mamungka parsaripeon i. Paonomhon pandidion na badia. Di ari Minggu 7 Juli 2024, patupaon ni hurianta do pandidion na badia tu ianakhon ni hurianta, jala hombar tusi dipamasa hurianta do konseling tu natoras ni dakdanak na naeng manjalo pandidion na badia i, di ari Jumat 5 Juli 2024, mamungka sian pukul 5 botari, maringanan di ruang Lewi. Angka ruas ni hurianta na naeng mandidihon ianakhonna asa ro mandohoti konseling i. Papituhon, paborhathon dohot paojakhon Pandita Resort HKBP Sudirman Jakarta. Di parmingguonta manogot on, Minggu tanggal 23 Juni 2024, Patupaon ni hurianta do paborhathon dohot paojakhon Pandita Resort HKBP Sudirman Jakarta, i ma paborhathon Pandita Doktor Jusen Boang Manalu dohot paojakhon Pandita Sobok Simanjuntak, S.Th., M.M., gabe Pandita Resort HKBP Sudirman Jakarta. Mardomu tusi dung sidung jamita, patupaon ni hurianta do papungu pelean tu jolo songon patudu holongta di na paborhathon Amang Pandita Doktor Jusen Boang Manalu tu HKBP Resort Pondok Bambu, Jakarta. Tapasahat ma peleanta i di bagasan las ni roha. Paualuhon, tamue ni hurianta sian HKBP Resort Pasar Minggu dohot HKBP Resort Pondok Bambu. Mardomu tu acara ni paojakhon Pandita Sobok Simanjuntak, S.Th., M.M., dohot paborhathon Pandita Doktor Jusen Boang Manalu di parmingguonta manogot on, ro do tamuenta sian HKBP Resort Pasar Minggu, i ma Koor Ama dohot Koor Ina Parari Kamis. Dohot sian HKBP Resort Pondok Bambu, i ma Koor Ama HKBP Pondok Bambu. Dung sidung parmingguonta manogot on dipatupa hurianta do acara ramah tamah temmu pisah di lantai sada. Dohot ma tusi tamuenta sian HKBP Resort Pasar Minggu dohot HKBP Resort Pondok Bambu. Sian HKBP Resort Sudirman, na mandohoti di acara ramah tamah i, i ma perwakilan sian WIK, perwakilan sian seksi dohot dewan, perwakilan sian panitia pembangunan, dohot perwakilan sian tim audit. Na mangihut, Retreat Inahana HKBP Sudirman Jakarta. Inahana HKBP Sudirman Jakarta naeng patupaon Retreat Inahana, i ma di ari Senin sahat tu ari Selasa, tanggal 24 sahat tanggal 25 Juni 2024 di Wisma Abdi Cisarua, na marjamita Inang Pendeta Desima Sihotang. Borhat sian Gereja HKBP Sudirman Jakarta pukul 8. Dress code pink manang merah jambu. Tatangiangkon ma asa denggan mardalan acara i bahen hasangapon dohot pujipujian ni Tuhanta. Partangiangan WIK. Di bagasan minggu on patupaon ni hurianta do partangiangan WIK, i ma WIK Jakarta Selatan 3 dohot 4, di ari Jumat 8 Juni 2024 pukul 19. Inganan Ruang Salomo, na manjabui keluarga Nyonya Purnama Sirait boru Hutagalung. Jala dohot son, nisosoan ma ruas na adong di WIK i asa sude ria mandohoti partangiangan i. Ruas na marsahit. Angka ruas ni hurianta di bagasan parsahiton di rumah sakit manang di jabu, tajaha ma di buku tingtingta be, jala tatangiangkon ma nasida asa tumibu marhahipason. Dung sidung tingting on, adong ma sosialisasi sian panitia pembangunan. Songon i ma tingting na masa di hurianta, angka tingting na asing na so pola dijahaon boi ma tajaha, songon na tarsurat di buku tingtingta be. Mauliate ma, Tuhanta na mamasumasu hita. Horas. Syalom. Yang kami hormati Amang Pendeta Ridhoi Batubara, Amang Pendeta Jusen Buang Manalu, Amang Pendeta Sobok Simanjuntak, Inang Pendeta Desima Sihotang, Amang Inang Jemaat HKBP Resort Sudirman, Amang Inang Jemaat HKBP Pasar Minggu, Amang Inang Jemaat HKBP Pondok Bambu. Izinkan saya mewakili panitia pembangunan menyampaikan secara singkat rencana penggalangan dana berupa gala dinner yang akan diselenggarakan pada hari Jumat tanggal 19 Juli 2024 yang akan datang, bertempat di Caroline Astor Ballroom, St. Regis Hotel dekat gereja kita. Acara akan dimulai jam 17.30 dan akan dimeriahkan oleh Maxima Band, Roy Sibea, Sondang Silalahi, dan Ulos Fashion. Pada kesempatan tersebut, tema yang akan kita pilih pada tahun ini adalah Love That Never End. Karena pada saat gala dinner nanti, selain kita akan menikmati makanan rohani, makanan jasmani, kita juga akan bergembira mendengarkan lagu-lagu yang secara luar biasa diciptakan oleh komposer Batak dalam mengekspresikan kasih atau cinta, baik kepada tanah kelahiran, kepada anak, kepada orang tua, kepada teman, dan juga kepada pasangan hidup kita, baik dari masa muda sampai ke masa tua. Jadi, kami harap kehadiran Amang Inang, baik dari Jemaat Sudirman, Jemaat Pasar Minggu maupun Jemaat Pondok Bambu. Undangan nanti dapat diambil, saya akan sampaikan di bagian terakhir. Adapun tujuan dari penggalangan dana ini, kita khususnya akan menyelesaikan pembangunan gereja kita untuk lantai dua dan juga lingkungan sekitar yang mendukung. Bisa slide-nya berikutnya. Jadi, ada sembilan lingkup yang akan kita selesaikan. Pertama, terkait dengan lantai dan kolom, terbuat dari marmer. Kedua, terkait dengan plafon, terkait dengan pintu jendela, sound system, railing, pos security depan, pintu gerbang utama, ruang doa outdoor di belakang, dan tampak belakang gereja kita. Bisa kita bagi menjadi tiga bagian, ruang lantai dua, landscape depan, dan landscape belakang, tampak belakang kita. Untuk khusus lantai dua, ini ada dua pekerjaan utama. Pertama adalah terkait dengan lantai, ada 24 paket, masing-masing paket 2,5 juta. Jadi, kalau Amang Inang ingin berkontribusi satu paket, silakan, seluruh paket juga tidak masalah, 24 paket. Kemudian ada plafon gipsum, 24 paket sama, jadi masing-masing paket 3,5 juta. Kemudian pekerjaan tiga adalah kusen dan pintu. Jadi kita bisa lihat, ada sisi kiri dan kanan. Itu ada empat set, masing-masing set 50 juta. Kusen dan jendela ada dua set, kiri dan kanan, itu 40 juta per sisi. Kemudian pekerjaan lima, ini terkait dengan kolom atau tiang, itu masih ada delapan buah, masing-masing 7,5 juta per kolom. Ada railing besi, totalnya 40 juta. Kemudian ada pekerjaan tujuh, yaitu terkait dengan AC. Ini ada 45 PK totalnya, di mana masing-masing setiap PK itu nilainya 20 juta. Jadi silakan jika mengambil satu PK atau sampai totalnya 45 PK. Ada pekerjaan sound system, ini semuanya mulai dari pengadaan sampai pemasangan itu 200 juta. Kemudian ada kegiatan jembatan penghubung 125 juta. Pekerjaan 10 sampai 15 ini terkait dengan toilet, yaitu keramik dan plafon di toilet pria itu pekerjaan 10, 40 juta, sanitary di toilet pria 45 juta, keramik dan plafon di toilet wanita 40 juta, sanitary di toilet wanita 45 juta, itu pekerjaan 13. Pekerjaan 14 adalah partisi di toilet pria 90 juta, dan 15 adalah partisi di toilet wanita 90 juta juga. Kita bergeser ke depan, di landscape depan itu ada dua pekerjaan, yaitu 16 itu pembuatan pos security 40 juta, pembuatan pintu gerbang 60 juta. Sedangkan landscape belakang itu terkait dengan pertanaman, ada 380 meter persegi, masing-masing itu 200 ribu per meter persegi. Sedangkan landscape depan itu pekerjaan nomor 19, 1.200 meter persegi, masing-masing 200 ribu juga per meter perseginya. Pekerjaan yang tampak belakang itu terkait dengan dinding belakang kita, itu 150 juta, dan ada pembuatan kegiatan outdoor di bawah, itu 75 juta. Amang Inang, jika kita ingin mengambil undangan seperti saya bilang tadi untuk gala dinner ataupun ingin berkontribusi dalam penggalangan dana tadi, mengambil paket-paket yang sudah saya sampaikan, itu bisa berhubungan dengan Inang Roli boru Simanjuntak, Inang Risma boru Tampubolon, Inang Grace boru Tambunan, Inang Sihar boru Simanjuntak, dan Inang Sintua Juliana boru Pasaribu. Demikian penjelasan singkat dari kami pembangunan, dan terima kasih. Horas. Tabege ma koor sian Seksi Ama HKBP Pondok Bambu, dung i annon dilanjuthon ma Koor Parhalado dohot keluarga HKBP Sudirman. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 739, huhut tapapungu peleanta. pasir i, unang mandele rohami sandok lugahon i. Lugahon ma, lugahon solup i, salpuhon ma galumbang i. Lugahon ma, Tuhanmu donganmi, lugahon ma. Tudos tu sidung ngolumi, mamolus hasiangan i. Ragam do sipoluson i tu hasonangan i. Lugahon ma, lugahon solup i, salpuhon ma galumbang i. Lugahon ma, Tuhanmu donganmi, lugahon ma. Lugahon ma, lugahon ma solup na gok galumbang i, mamolus laut nang bidang i, sandok lugahon ma. Lugahon ma, lugahon solup i, salpuhon ma galumbang i. Lugahon ma, Tuhanmu donganmi, lugahon ma. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangarajai ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Na gabe barita na uli di hita di bagasan minggunta sadari on, i ma di minggu paopathon dung Trinitatis, i ma sian Psalmen 107, mamungka ma i sian ayat 23 sahat tu 32, hujaha ma, tapaihutihut ma. Angka na tuat marparau tu laut, angka na marboniaga tu angka laut bolon. Diida nasida ma angka jadijadian ni Jahowa, dohot halongangan angka na binahenna di bagasan lung. Dung i mangkuling ma ibana. Jadi hehe ma habahaba. Gabe lam timbo ma angka galumbangna i. Tongkin manaek nasida tu langit, tongkin tuat nasida tu angka lung. Malala ma rohanasida dibahen hinamago. Moror do angka nasida, jala lalolalo songon parmabuk, jala tarbondut do sude habisuhonnasida. Dung i, joujou ma nasida tu Jahowa di hagogotannasida i. Jadi, diparuar Ibana nasida sian hasosahannasida i. Dipasohot ma habahaba i, gabe mardemak. So ma dohot angka galumbangnasida i. Jadi marlas ni roha ma nasida ala naung so angka i. Dung i ditogihon Ibana ma nasida tu muara lomo ni rohanasida. Ingkon pujionnasida ma Jahowa ala ni asi ni rohana, dohot halongangan angka na binahenna i tu jolma manisia. Jala patimbulonnasida Ibana di bagasan luhutan ni bangso i. Jala pujionnasida Ibana di luhutan ni angka sintua. Ibana mangarsik angka batang aek gabe halongonan, dohot angka mual gabe tano bangkalbangkal. I ma sahatna. Huria ni Tuhanta, sude do ra hita adong be parungkilonna, adong be pergumulanna. Nunga tarpaima nangkin parhalado, ala marungkil ahu di tonga dalan. Untuk menuju tempat kita ini. Mungkin ala ni ahu do ra na sala. Alai tonggo marungkil ahu, boha asa sahat tu inganan on. Itu hal sederhana pada saat ini. Alai di bagasan pardalanan ni ngolunta, ise ma na adong di gareja on na so hea marungkil, na so hea adong penderitaanna? Sude do, boha do tahe? Alana didokkon na malo, na metmet pe adong do parungkilonna. Ala ndang hatop-hatop ilean natorasna pangidoanna. Tonggo marungkil anak-anak muda, ada juga pergumulannya. Karena orang tuanya terlalu cerewet setiap hari. Anak-anak yang sudah dirindukan orang tua untuk menikah. Sampai ada anak mengatakan, "Molo sai i disungkun ho, ndang olo ahu mulak tu jabu," ninna. Aha ma i? Ai andigan do, ise do donganmu? Ai marga aha do? Sadihari pe. Ujungna ro ma naposo on mandokkon tu omakna sandiri. Ndang ro be ahu tu jabu, ndang mangkatai be ahu dohot ho. Molo sai i do sungkunonmu. I do ate. Alai natoras pe adong do pergumulanna, nang pe singkop. Dulu orang tua yang menenteng anaknya, manang na boha ma cara ni inanta i, iompa anakkonna on, iula na mangalompa on, ihobasi amanta i, i ma tingki gogona. Alai dung matua ibana, anakkonna ma manogunogu ibana. Parungkilonna aha? Orang tua tetap orang tua. Dia akan menganggap anaknya itu mengerti semua perasaannya. Ujungna orang tua boha? Parungkilonna hatop-hatop ma ibana, holan na muruk, holan na muruk. Ndang diingot be paboa anakkonna i nga marhasohotan. Nga adong mempengaruhi istri atau suami. Nga adong sihobasanna anakkonna. Pergumulan ni angka ianakkon na marhasohotan. Ndang adong tingkina ro manopot omakna. Ndang adong waktuna ro menelepon natuatuana. Lebih sibuk dia. Unang ma jo tadokkon na marmeam-meam ate. Lebih sibuk dia untuk mengurus pekerjaanna. Sihol do rohana tu natuatuana, alai mambege ungut-ungut ni omakna, ndang tahan be ibana. Ai na remengan oma on ninna. Hape omakna do. Na remengan bapa on ninna, hape so hea remen hian bapakna i. Ada banyak pergumulan, ada banyak penderitaan. Alani, tu dia do angka na menderita i laho? Songon dia do respon ni angka na menderita i? Songon dia do respon ni angka na bergumul i? Asa unang lilu. Asa unang sala langka. Asa boi ibana sahat tu tujuan, tu labuhan na hinalomohon ni rohana, na hinalomohon ni angka na porsea. Tu dia do tujuan labuan ni angka na porsea, amang inang dan semua yang hadir di gereja ini? Surgo i sambulo tado i, ndang adong be siaion disi, na mangkirim tongtong na disi. Surgo i ndang adong be siaion disi. I do labuan, i do tujuan ni angka na porsea. Unang adong talului tujuan na asing ate. Unang adong taida labuhan angka na asing. Labuhan ni angka na porsea, baik anak-anak, baik dewasa, baik orang tua, labuhanna i ma surgo hasonangan i. Alani diajari hita marhite turpukta di bagasan tingki on. Didokkon ada beberapa bentuk pergumulan, penderitaan ni pemazmur digambarhon dison. Molo taihut-ihut di ayat 4 sahat tu 9, ada orang berjalan dalam padang gurun yang sangat banyak tantangannya. Mardalan do jolma i di bagasan padang gurun, na godang angka binatang buas, na godang angka tantangan, dan yang tidak ada kepastian. Didokkon dison, mamereng do nian bangso ni Debata di bagasan padang gurun i. Alai ndang boi diida di dia do ujung ni pardalanan on. Mungkin adong do hita na songon i. Sai dalani, sai dalani. Sai godang angka tantangan. Nunga madabu ditimpa tangga pula. Sai ro pergumulan. Ai dia do, sadihari do marujung pergumulan on? Songon na mardalan di padang gurun, tiada kepastian, dipandang dari ujung ke ujung, tiada petunjuk dalam kehidupan. Songon dia ma halak molo adong pargoluonna sisongon i? Na paduahon di ayat 10 tu 14 didokkon, orang yang bergumul, yang duduk dalam kegelapan dan kekelaman. On adong do pardalanan ni ngolu ni jolma i di hagolapon ma torus ala ni parangena, ala ni pangalahona na di bagasan dosa, pelanggaran yang dilakukan. Adong do hea hita mangkilala songon i? Madabu hita tu bagasan dosa ala ni na taulahon sandiri. Gabe torus ma hita mangkilala, manea dosanta i. Ndang boi hita haruar sian dosanta i. Sai ditekan, ditekan, ditekan dosanta i hita. Ndang tardok hita manang aha. Itu lebih menekan. Baru didok muse di ayat 17 sahat tu 19. Adong do na menderita ala na marsahit. Ai boasa ndang malum ate? Dia sudah minum herbal, dia sudah ke Penang, dia sudah ke Singapura, dia sudah ke Belanda, ke Amerika. Ujungna mulak ma tu jabu. Boasa ndang marnamalum ate? Habis tano mahiang, habis tano maraek. Kenapa terus sakit? Adong do penderitaan na songon i, mungkin ndang hita na di gareja on, alai sai adong do pergumulan ni ngolu ni jolma na songon i. Baru turpukta on ma na paopathon. Semangat do nian amanta i laho manglugahon keluargana. Semangat do inanta i laho manglugahon boasa ma asa singkop sude panggulmiton ni pinomparna. Alai contohna didok dison, laho ma ibana mangalugahon ulaonna tu laut na bidang. Hape ndang adong jolma na tahan mangolu di laut mulai sorang sahat tu mate ate. Sai mulak do i tu darat. Walaupun ada banyak berkat-berkat di laut, alai anggo jolma manisia, mulak do ibana ate. Holan Deni Manusia Ikan do tahe, tingki SMA, buku cerita Deni Manusia Ikan. Alai anggo secara manusia ibana, mullop do ibana muse laho tu darat. Gabe didokkon i pe Deni Manusia Ikan ninna do ate. Berarti holan ikan do na tahan disi, ingkon adong do ikanna. Ba ise ma jolma on songon ikan ate. Molo boi ibana menyelam sahat tu dasar laut, nga ilean penghargaan. Oh. Ba ndang piga i ate. Hape ciptaan Tuhan, holan bangso Batak di Sudirman. 500 KK, adong dope tahe? 500 KK. Hali 2000. Sian 1000 on adong gode ni manusia i kan? Ndang adong? Daong. Ndang adong ate. Berarti ndang adong na tolap. Idokkon ma. Luar biasa ciptaan Tuhan ini di laut ini. Molo angka parlaut didokkon ma. Jika laut ini tenang, dia adalah sahabat kami. Molo tenang, damai do laut i, baru pe idokkon angka pelaut, dialah sahabat kami. Hape ternyata adong do galumbang i laut i. Idokkon dison galumbangna mansai timbo, nangkok tu ginjang, turun muse tu banua toru. Sebulan yang lalu turbulence pesawat ate. Adong do na monding, berarti nangkok tu ginjang, madabu tu toru, 10.000 kaki. Holan songon i pangguncang ni laut i, sahat tu langit, muat ma muse tu banua toru, ise na tahan? Siapa yang kuat dalam penderitaan yang demikian? Ise na tahan? Mansari ngolu do ibana, alai adong gelombang yang demikian menghantam hidupnya, menghantam ngoluna. Sian na opat contoh parngoluon i, didokkon ma setiap di ayat yang mengihut, ndang tu jolma hape. Kehidupan manusia tidak sanggup menolong sesamanya, jala habisuhonna pe mago do molo ro habahaba i. Hapistaranna pe hape sipata mago do molo ro angka halisungsung i. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi Yesus Kristus. Songon i do angka pardalanan ni ngolu on, godang angka suara-suara na mempengaruhi ngoluna, sehingga ibana pe ndang iboto dia ma na boi ulahononna. Adong di sada buku marcaritahon ma songon on ala soara-soara na binegena di bagasan na mangalugahon ngoluna. Sada dakdanak dohot bapakna laho mardalani asa move nasida sian kota A tu kota B ma nian mangalugahon ngolu on. Adong dope dorbiana sada lombuna na metmet. Alai nga boi mamboan boban. Waktu mereka berangkat dari kota A melalui beberapa tempat. Tingki borhat nasida, ibaen ma boban i, ro ma dohot dakdanak i, mardalan ma dohot bapakna. Di pardalanan, ro do jolma marnida ate. Ai na oto ma amanta an. Adong anakkonna tagelleng. Ndang ibaen nangkok tu hodana i. Botul do i ama-ama na oto. Sahat tu pinggolna, ibana ama-ama na oto. Mardalan ma ibana muse, ibaen ma anakkonna on nangkok tu hodana on. Metmet dope nangkin hodana i kan, alai nga boi mamboan boban. Mardalan ma ibana, ibege ma muse. Anak nggak tahu diri itu anaknya itu. Masa bapaknya udah agak pincang jalan, dia naik di kuda, bapaknya jalan sendiri. Nggak tahu diri itu anak. Gaor muse utok-utok ni amanta i. Beh, gabe ndang tahu diri anakkonku. Hape memang ba na songon i do au mardalan. Gurgar muse pikiranna. Ah, molo songon i. Nah. Mardalan muse nasida, ndang sahat dope. Toe ma. Nangkok ma au. Turun ma ianakhonku on. Mardalan muse, mardalan. Sai ro ma muse hata-hata ni jolma on. Ah, mama na loahon do memang. Bereng ma jo anakhonna i do mardalan. Ibana naek tu hoda. Boha ma rohana mamereng anakhonna i, nga keringatan, nga hosa-hosa. Sahat muse tu pinggolna. Ala sahat tu pinggolna, ujungna boha ma amang inang? Mardalan ma alai i, iompa alai i ma hodana i. Aha ma na masa? Ndang sahat dope tu kota B naeng ulaulaon, pingsan ma nasida. Pingsan. Jadi godang do tong jolma on menderita ala ni hata-hata, ate. Na dakdanak ma ihatai, na inanta ma ihatai, na amanta ma ihatai. Nangkin tor mengkel do hita ala didokkon nuansa pink angka ina, ate. Ba i ma las ni rohana, masa sai gugaan las ni rohana, ate. Toe pangke hamu angka ina. Boi do marsahit iba. Boi do menderita iba. Holan ala ni angka hata-hata. Jadi ala ni i ninna, tu ise ma hita mangalualu, jolma pe sumber penderitaan do. Jolma pe na lasar rohana mamereng donganna. Wah, angka ina on tor hatop ialusi. Itulah ndang mandok hita alai adong tabiat ni jolma songon i. Ada bakat-bakat bagi manusia sangat senang melihat temannya menderita. Huria ni Tuhanta di bagasan Jesus Kristus, Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi Yesus Kristus. Ke mana? Ke mana kita pergi dalam setiap situasi pergumulan perjalanan kehidupan kita? Didokkon tema ni turpukta on. Joujou ma hamu tu Debata. Berserulah kepada Tuhan. Mazmur 50 ayat 15. Berserulah kepada-Ku pada waktu kesesakan. Aku akan meluputkan engkau, dan engkau akan memuliakan Aku. Tuhan yang tidak pernah mengecewakan kita, Dia sangat baik kepada kita. Ro ma hamu tu Ahu, hamu angka na loja, bahasa Matius. Matius 11 ayat 28. Ro ma hamu tu Ahu, hamu angka na loja jala na sorat, asa hupasonang hamu. Tuhan mau memberikan kita sukacita. Tuhan mau memberikan kita semangat. Ala efek akibat dari penderitaan i, molo sai tongtong tapeompeom, molo sai tongtong tagolomgolom, kita akan jatuh depresi. Adong sada panurat ni buku, How to Deal Depression. Songon dia ma ho mengelola depresimu, ninna. Alana molo madabu hita tu depresi, kita udah harus perlu ditolong dan diobati. Songon dia ma depresi, hea do tong hita depresi nuaeng? Molo sering ibana tu kamar mandi, mondar-mandir, mondar-mandir kamar mandi. Itu salah satu ciri-cirinya. Hea do hita songon i? Daong. Good. Molo sai mules siubeonna. Mules, ndang na ala mangallang mujair, ndang na ala mangallang saksang. Alai sai mules. Hea do hita songon i? Daong. Hea do? Baru ndang boi modom. Sering ndang boi modom. Baru holan na tangis. Holan na tangis, ndang olo so iluna. Baru holan na muruk. Molo adong na lima on dalam satu minggu atau satu bulan, amang inang sudah depresi, silakan konsultasi ke sintua, ke pendeta, atau ke psikiater. Alai molo holan dua dope, ndang pola boa inna. Alai molo lewat sian tolu, nunga depresi hita disi. Lebih dari tiga, kata Timoti ini, sudah depresi. Untuk itu perlu diobati. Jadi turpuk na taida on, turpuk na tapaihutihut on, sudah luar biasa penderitaannya. Hamaloonna pe ndang boi be mangatasi, manang aha pe ndang boi be tolap. Aha ma na tolap? Berserulah kepada Tuhan. Manusia, sesama manusia, anak, ompung, oma, bisa mengecewakan. Tetapi berserulah kepada Tuhan yang tidak pernah mengecewakan orang-orang yang percaya kepada-Nya. Hea do tahilala songon i? Dalam ketersesakan kita, kita berseru kepada Tuhan, "Ro ma hamu tu ahu." Asa husesa dosami. Las ma rohanta. Olo Debata manesa dosanta. Molo olo Debata manesa dosanta marhite Jesus Kristus, ndang monjak be hita nangkin di hadosaonta i. Olo adong do dosa na huulahon na mansai borat, alai ndang ditimbang Debata dosanta i, borat manang neang. Sude do disesa Ibana. Dosa na borat disesa Debata. Dosa na neang disesa Debata. Bapak, Ibu, saudara-saudara, siapa yang di gereja ini hanya tiga dosanya sehari? Para ilmuwan teologi mengatakan, dialah yang terbaik sedunia. Alai songon na so adong do na martudu ate. Berarti seorang pun tidak ada yang benar. Berarti pardosa na gelleng hita, ro ma tu Debata. Pardosa na balga hita, ro ma tu Debata. Semua Dia mau mengampuni kita. Dia mau memberikan keselamatan kepada kita. Molo ro hita tu adopanna. Molo joujou hita tu adopanna, idokkon ma disi, dialusi Debata do angka joujou nasida. Tuhan menjawab keluhan-keluhan kita. Keluhan dalam hati, keluhan yang terucap, atau keluhan apa pun, Tuhan mendengarkan. Molo Tuhan mendengarkan, didokkon, dipataru ma nasida tu labuhan, tu na tinuju ni rohanasida. Sukacita luar biasa jika anak-anak bisa mau menerima orang tuanya apa adanya. Itu karena siapa? Karena firman Tuhan. Kalau tidak firman Tuhan, tidak akan mampu menerima orang tua yang cerewet. Menantu tidak akan mampu menerima orang tua atau manogu-nogu orang tua yang sudah semakin lansia. Mari berseru kepada Tuhan, Tuhan akan beri jawabannya. Na tua-tua boi da. Urupi ibana. Ompa ibana. Sahat tu SMP sipata do niompa dakdanak i ate. Molo apala marsahit ibana. Anak muda, apakah kita sanggup menggendong papa mama kita hanya 1 jam dalam seminggu? Unang dung mate tontoranmu bangke i. Ndang adong lapatan ni i. Jangan setelah dia meninggal buat acara manortor semuanya, tiada arti. Orang yang berseru kepada Tuhan akan dituntun. Memang ndang sarupa rejeki ni dakdanak i. Tetapi sebagai orang yang berseru kepada Tuhan akan bisa saling menerima. I do, au umgodang rejekingku, hubagi tu ho da. I do, ummotik rejekingku, urupi au da. I do tong ingkon olo do merendahkan diri. On na ndang adong di ibana, iangkat muse uluna tu ginjang. Berseru kepada Tuhan supaya kita tahu apa yang akan kita lakukan sebagai family, sebagai keluarga, sebagai sahabat. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi Yesus Kristus, ada seorang kaya, Steve Jobs. Dia adalah anak adopsi, tidak lulus kuliah, ditendang dari perusahaan yang dibentuknya, bangkrut, banyak hal yang menyakitkan dilaluinya. Tetapi Steve Jobs mampu tidak bersedih hati, melainkan dia menjalankan kehidupannya dengan passion, dengan gaya, dia kerjakan, dia tetap fokus berjuang sampai akhir. Akhirnya dia menjadi contoh, menjadi teladan. Songon i do ra hita ate. Kalau kita berseru ke tua, dia akan menjadi contoh kepada anak-anaknya. Kalau anak-anak berseru kepada Tuhan, dia menjadi anak sukacita dalam kehidupan di tengah-tengah situasi sekarang. Untuk itu, melalui firman ini dikatakan, mari, jika kita ditolong oleh Tuhan, jika kita diberikan Tuhan yang terindah, idokkon puji ma Ibana. Jadi marlas ni roha ma nasida ala naung so angka i. Dung i ditogihon Ibana ma nasida tu muara lomo ni rohanasida. Ingkon pujion nasida ma Jahowa ala ni asi ni rohana, dohot halongangan angka na binahenna i. Ingkon pujionta Debata di tongatonga ni pardalanan ni ngolunta, ai halongangan do na pinatupana. Halongangan do Gereja Sudirman on boi songon on jongjong dipatupa huria. Ise pajongjongkon on? Angka na adong do sinamotna, mauliate ma di nasida. Alai na pajongjongkon on holan Debata do. Na mambaen menak rohamuna, na mambaen semangat hamuna, na mambaen marlas ni roha hamuna. Ia aek sangtetek na otik do i, molo sai manetek, mangalantap i. Berarti Debata do mangalehon roha tu hamu. Ndang margulut hamu pajongjong gareja on. Atas nama ni ise gareja on? Huria Kristen Batak, HKBP do nampunasa on. Parpondok Bambu pe nampunasa do na ate. Nga ro hita marende dison nangkiningan. Pasar Minggu pe punana do on. Nga ro marende dison. Ise mangalean roha sisongon i? Ingkon jangkononta Debata do na mangalehon i. Isuru hamu, palehani hamu sinamotmuna i. Palehani hamu angka na adong di hamuna i, asa jongjong bagas jorokku. Di tingki jamanmuna ma. Dihalomohon si Daud do mambangun bagas joro ni Debata. Alai didok Debata, ndang tingkim, tingki ni si Salomo do. Nda tung so ihalomohon nenek moyang ni Sudirman on jongjong mewah gareja on. Alai di tingkimuna do anak muda. Luar biasa. Pakailah gereja ini. Ini adalah rumah Tuhan. Berseru kepada-Nya di gereja ini, Tuhan akan menjawab. Percaya, yakin, Tuhan menggerakkan siapa pun yang berdoa di gereja ini. Pertolongan Tuhan luar biasa. Ingkon songon i rajumonta ngolunta, semuanya karena pertolongan Tuhan. Pujilah nama-Nya, dimuliakanlah nama-Nya dalam minggu keempat setelah Trinitatis ini. Tuhan memberkati, Tuhan menyertai kita. Selamat melayani bagi Amang Pendeta Sobok dan keluarga. Selamat bertugas di tempat lain, Amang Bapa i, Pendeta Doktor Jusen Boang Manalo. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Kita berdoa. Mauliate ma hupasahat rohanami tu Ho Tuhan. Na dilehon Ho do ngolunami on mardalan di ari-ari na pinasahatmu tu hami. Alai sipata do gok parungkilan, boi ala ni angka ulaon, boi ala ni pangalahonami, boi ala ni na humaliang hami. Alai na songon dia pe parungkilonnami i, dijou Ho do hami, asa joujou hami tu adopanmu. Ro ma hamu tu ahu, hamu angka na loja jala na sorat, hupasonang pe hamu. Ho do paluahon hami, Ho do na mangalehon na uli na denggan di hami, Ho do mangalehon angka pasupasu di hami, tu sude sian na metmet sahat ro di naung lanjut usia. Pasupasu ma Tuhan ngolunami na adong di huriam Resort Sudirman on, dohot angka na ro marminggu tu huriam on. Asa Ho mamasumasu hami saluhutna, boanonmu hami tu labuan hasonangan i, surgo hasonangan i. Jala di bagasan pardalanan ni ngolunami on, molo tung pe adong dope angka parsahiton, angka penderitaan, pergumulan, tangihononmu do joujounami. Alusanmu do hami. Mauliate ma di Ho Tuhan. Hupuji, hupasangap hami ma Ho di bagasan angka pardalanan ni ngolunami. Pasupasu naposom na naeng marhobas di huria on, Pendeta Sobuk Simanjuntak. Pasupasu naposom na naeng mangula di inganan naung pinasahatmu tu naposom Amang Pendeta Doktor Jusen Buang Manalu. Asi ma roham Tuhan, saluhutna tangiang elekelenami on. Hupasahat hami ma i, holan mangasahon goar ni Anakmu, Jesus Kristus Tuhan sihophop hami. Amen. Marende ma hita, tapasahat ma peleanta. Asa di ngolum on Tuhan manjaga ho. Holong na dongan dihon ho, Tuhan manjaga ho. Tuhan manjaga ho, las pe roham, marsak pe ho, sai diramoti ho, Tuhan manjaga ho. Sai disarihon do ngolumi, Tuhan manjaga ho. Sai ditangihon tangiangmi, Tuhan manjaga ho. Tuhan manjaga ho, las pe roham, marsak pe ho, sai diramoti ho, Tuhan manjaga ho. Molo borat siporsanonmi, Tuhan manjaga ho. Tung pe golap parnidaanmi, Tuhan manjaga ho. Tuhan manjaga ho, las pe roham, marsak pe ho, sai diramoti ho, Tuhan manjaga ho. Masuk ma hita tu acara paborhathon dohot paojakhon Pandita HKBP Resort Sudirman. Marende ma hita Buku Ende 467 ayat 1, Asi ni roham hupuji. Asi ni roham hupuji, ala Ho manobusi nami dohot dongan sahuria on, sadari on ma paborhatonta Amang Pendeta Doktor Jusen Buang Manalu tu pangkobasionna na imbaru. Tahamauliatehon ma tu Tuhanta sude pangkobasion nasida na salaon di HKBP Resort Sudirman, Distrik 8 DKI Jakarta. Hombar tusi tabege ma surat keputusan ketetapan ni Ephorus HKBP taringot tu parpindaon nasida. Surat Keputusan Ketetapan nomor 28/Pdt.SK/2/2024, Ephorus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Pearaja Tarutung, menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Doktor Jusen Buang Manalu, tanggal lahir 30 Oktober 1961, jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Sudirman, sekarang menjadi Pendeta HKBP Resort Pondok Bambu, Distrik 8 DKI Jakarta. Dengan ketentuan menerima balanjo pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran, kenaikan balanjo pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. Potongan dan tunjangan BPJS dibayarkan oleh HKBP ke BPJS Ketenagakerjaan. Iuran tunjangan pemeliharaan dan perawatan kesehatan dibayarkan oleh HKBP ke BPJS atau asuransi kesehatan. Iuran program pensiun disebutkan pada kolom tunjangan pensiun dibayarkan oleh HKBP ke DPLK. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Ditetapkan di Pearaja Tarutung, Huria Kristen Batak Protestan Ephorus Pendeta Doktor Robinson Butarbutar, ditandatangani dan distempel lampiran surat keputusan Ephorus HKBP nomor 28, dahulu nama Pendeta Doktor Jusen Buang Manalu, jabatan Pendeta HKBP Resort Sudirman, sekarang jabatan Pendeta HKBP Resort Pondok Bambu, Distrik 8 DKI Jakarta. Huria Kristen Batak Protestan, Sekretaris Jenderal Pendeta Doktor Victor Tinambunan, ditandatangani. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, hupaborhat ma hamu, Amang Pendeta Doktor Jusen Buang Manalu, sian HKBP Resort Sudirman, gabe Pandita HKBP Resort Pondok Bambu, Distrik 8 DKI Jakarta. Sai dipasupasu Tuhanta ma angka pangkobasionmuna na salaon di huria on. Jala dipargogoi, huhut dipatau ma hamu di inganan pangkobasionmuna na imbaru. Amen. Marende ma hita, 156 ayat 5, Jahowa Tuhanki. Hamuna amanami, inanami, dohot dongan sahuria on, laos sadari on ma ojakhonon Amang Pendeta Sobok Simanjuntak, S.Th., M.M., gabe Pandita Resort di HKBP Resort Sudirman. Hombar tusi tabege ma surat keputusan ketetapan ni Ephorus HKBP, taringot tu parpindaon nasida, dohot ulaon ni pandita resort, hombar tu aturan peraturan HKBP 2002 dung amandemen paopathon. Surat Keputusan Ketetapan nomor 27 garis miring PDT garis miring SK garis miring 2 garis miring 2024. Ephorus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Pearaja Tarutung, menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Sobok Simanjuntak, S.Th., M.M., tanggal lahir 23 April 1975. Jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Pasar Minggu, sekarang menjadi Pendeta HKBP Resort Sudirman, Distrik 8 DKI Jakarta. Dengan ketentuan menerima balanja pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran. Kenaikan balanja pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. Potongan dan tunjangan BPJS dibayarkan oleh HKBP ke BPJS Ketenagakerjaan. Iuran tunjangan pemeliharaan dan perawatan kesehatan dibayarkan oleh HKBP ke BPJS atau asuransi kesehatan. Iuran program pensiun disebutkan pada kolom tunjangan pensiun dibayarkan oleh HKBP ke DPLK. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Ditetapkan di Pearaja Tarutung, Huria Kristen Batak Protestan, Ephorus, Pendeta Doktor Robinson Butarbutar, ditandatangani dan distempel. Lampiran surat keputusan Ephorus HKBP nomor 27, dahulu nama Pendeta Sobok Simanjuntak, S.Th., M.M., jabatan Pendeta HKBP Resort Pasar Minggu, sekarang jabatan Pendeta HKBP Resort Sudirman. Huria Kristen Batak Protestan, Sekretaris Jenderal, Pendeta Doktor Victor Tinambunan, ditandatangani. Ulaon ni pandita resort. Sada, manguluhon resort rap dohot parhalado resort. Dua, manguluhon huria sabungan ni resort i rap dohot parhalado partohonan. Tolu, manguluhon rapot resort, rapot parhalado resort, dohot angka rapot na marrumang tirket resort. Opat, mamingkiri nasa na ringkot na tau pangoluhon dohot pahehehon huria dohot parhalado na di resort i. Lima, maniroi huria na masuk tu resort i laho manggohi tanggung jawabna. Onom, patulushon haputusan ni sinode godang, majelis pekerja sinode, sinode distrik, majelis pekerja sinode distrik, dohot rapot resort. Mangaramoti dohot maniroi parhepengon dohot arta ni huria na masuk tu resort i. Patupa evaluasi dohot mangalehon laporan pangulaon, statistik dohot keuangan resort tu rapot resort dohot tu preses. Mamatamatai dohot mangaradoti hasasaot ni pardalan 55% sian pelean na masuk tu ganup huria na adong di resort i, sitongoson tu BPSK hombar tu naung ditontuhon. Mauliate. Nunga dibege hamu SK ni Ephorus HKBP dohot ulaon ni pandita resort mangihuthon aturan peraturan HKBP. Nuaeng na manungkun ma ahu di hamu, Amang Pendeta Sobok Simanjuntak, S.Th., M.M. Na olo do hamu ojakhonon gabe pandita resort di HKBP Resort Sudirman, laho mangulahon ulaon songon naung binegemuna nangkin? Na olo do ahu sai didongani jala dipargogoi Tuhan i ma ahu mangulahon saluhutna i. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, huojakhon ma hamu gabe pandita resort di HKBP Resort Sudirman. Sai didongani jala dipargogoi Tuhan Debata ma hamu mangulahon saluhut ulaon i, asa marsangap goarna marhitehite pangkobasionmuna di huria i. Amen. Menghadap jemaat. Hamu amanami, inanami, dongan sahuria. Jangkon hamu ma Amang Pendeta Sobok Simanjuntak, S.Th., M.M., jala masiurupan ma hamu di bagasan hasadaon ni tondi, patulushon ulaon ni Tuhanta i. Panditanami na imbaru di resort on, jala hupaborhat hami ma sian resort on pandita na pinda, Debata ma mamasumasu. Martangiang ma hita. Ale Debata Amanami, Raja ni huria i, mauliate ma rohanami di Ho, ala naung diloas Ho naposom, Amang Pendeta Doktor Jusen Boang Manalu, manghobasi resort on na sai laho. Pasupasu ma panghobasion nasida baen sangap di goarmu. Jala pargogoi ma nasida di inganan panghobasion na imbaru. Mauliate ma nang rohanami di Ho, ala naung ditongos Ho naposom, Amang Pendeta Sobok Simanjuntak, S.Th., M.M., laho marhobas di resort on. Sai urupi, pargogoi, jala patau ma angka naposom i manghobasi huriam, asa marsangap Ho di saluhut panggulmiton ni huriam di luat on. Laos pasupasu ma nang huriam on, tongtong marhasadaon, laho manindangi di tongatonga ni luat on. Mauliate ma di Ho di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Pinasahat ma na mangaturhon mandok hata. Mauliate di inang kabitnami, damang dainang, nuaeng sahat ma hita di acara na mandok hata. Parjolo ma hata pamuhai, perkenalan sian na pinaojak. Ala perkenalan do amang, amang pandita i ma patandahon inang dohot keluarga amang pandita Simanjuntak. Na paduahon hata partadingan sian na dipaborhat amang pandita Doktor Jusen Boang Manalu. Na patoluhon hata borhat-borhat dohot panjangkonon mewakili sude ruas ni hurianta. Hupangido hami haradeon ni amang Sintua S.D. Sinaga. Jala mewakili sude parhalado ni hurianta, hupangido hami haradeon ni amang Sintua Liston Simanjuntak. Dung simpul i pasahathon tanda kasih sian HKBP Resort Sudirman tu amang pandita Doktor Jusen Boang Manalu. Na parpudi bimbingan pastoral sian na mewakili amang praesesta i ma inang kabit. Tarsurat disi di lembar acaranta, adong tarsurat di angka na mandok hata, pangidoannami jempek-jempek ma. Ala adong dope annon ramah tamah. Mauliate ma. Horas ma hamu inang. Horas. Na tarjarak do inang on mangkatai sebenarna, Mauliate, pasahat ma Amanta partingkian basa, ala asi dohot holong ni roha na sian Tuhan i boi dope hita rap Tik-tik tatahe nak. Ujian semester 5, na patuahon anakku si Samuel Hasiolan Simanjuntak, marumur 11 taon, sonari kelas 5 SD. Songon i ma jolo hata perkenalan sian ahu, mauliate ma di hita saluhutna. Horas. Puji ma Tuhanta di pasahatta sada. Horas. Uju hami ma keluarga Amang Pandita Buang Manalu. Dung simpul on laos mangarade ma parhalado ni hurianta pasahathon tanda kasih. Hamu amanami, inanami, natuatuanami, haha anggi, ibotonami, naposo bulung, andorang so marhata partadingan hami, parjolo ma hupasahat hami mandok hata partadingan sian borunami, anaknami ndang boi hadir ala tugas mendadak di Dumai. Pinasahat ma tu borunami siampudan. Terima kasih, Amang. Shalom, horas Amang Inang. Pertama-tama yang terhormat Inang Pendeta Boru Batubara, Amang Pendeta Saragi, kemudian Inang Pendeta Boru Sihotang, Amang Pendeta Simanjuntak, dan juga Amang Pendeta Buang Manalu. Senyumnya manis sekali, Amang. Dan juga Amang Inang parhalado dan seluruh jemaat HKBP Sudirman Jakarta dan juga HKBP Pondok Bambu dan HKBP Pasar Minggu. Pertama-tama, Amang Inang, ada dua yang saya rasakan pada hari ini. Ibadah hari ini sangat berbeda dengan ibadah yang sebelumnya. Yang pertama, saya bersukacita karena memiliki pengalaman perjalanan iman bersama Amang Inang, Jemaat HKBP Sudirman Jakarta. Dan saya juga bersedih karena harus mengucapkan mandok hata untuk kata perpisahan pada hari ini. Kami mengucapkan terima kasih kepada Amang Inang, seluruh jemaat HKBP Sudirman Jakarta, dengan sangat hangat menyambut kami, dengan sangat baik, dengan sangat tangan terbuka, menjaga bapa mama kami di sini. Sampai saat ini, Amang Boang dan Inang Boang sehat-sehat bersama Amang Inang. Karena itu doa saya setiap hari. Dan mengucapkan juga terima kasih kepada Inang Pendeta Boru Sihotang beserta juga Amang Inang parhalado yang juga membantu pelayanan bapa kami di sini, bersama-sama melayani Amang Inang. Dan juga mengucapkan terima kasih kepada Amang Inang, seluruh jemaat kategorial, baik itu ama, ina, kemudian juga Amang Inang lansia, naposo, remaja, dan juga adik-adik sekolah minggu. Terima kasih untuk segala kebaikan dari Amang dan Inang. Kami sangat bahagia di sini, sangat terberkati di sini. Dan untuk kaka abang naposo, terima kasih atas kebersamaannya selama ini. Sangat luar biasa pengalaman bersama, bersekutu bersama kaka abang naposo. Dan mohon maaf untuk kaka-kaka naposo, minggu lalu saya berjanji kalau abang saya bisa hadir karena kaka-kaka mencari abang. Saat ini belum bisa hadir. Dan untuk adik-adik remaja, terima kasih untuk adik-adik remaja. Kalian itu anugerah buat kakak. Karena Amang Inang saya melayani di remaja. Mohon maaf adik-adik yang mungkin juga sudah hadir di sini, kakak belum bisa dampingin sampai akhir, tapi kebersamaan kita terus tetap ada. Dan untuk adik-adik juga sekolah minggu, terima kasih, kalian semua lucu-lucu. Nanti adik Samuel bisa bersama-sama dengan kakak-kakak, teman-teman yang baru ya, Dek. Iya. Dan terakhir, Amang Inang, doakan kami untuk kami akan melanjutkan mengikuti Bapak kami untuk pelayanan di HKBP Pondok Bambu. Kami juga terus mendoakan Amang Inang agar seluruh pelayanan HKBP Sudirman Jakarta akan terus maju dan juga hanya untuk memuliakan nama Tuhan. Sehat-sehat untuk kita semua, Amang Inang. Horas. Tuhan memberkati. Jarang do inanton boru ni raja i mandok hata. Molo mandok hata olo tangis, alai sahali on sai unang ma tangis ate, ala baen ma saotik. Gimana ya? Saya sebenarnya jarang ngomong begini kecuali seminar. Tapi saya coba, saya mengucapkan terima kasih buat Amang dan Inang, jemaat di HKBP Sudirman, terutama lansia yang begitu menggebu banget semangat, terus kategorial perempuan, lalu Koor Hosana, Koor Elsada, juga Naposo, terima kasih. Selama ini kami bekerja sama, begitu bahagia persaudaraan kita, begitu ketat dan mesra. Gimana ya? Terima kasih. Semoga lansia sehat-sehat, panjang umur. Walaupun saya udah pindah ke Pondok Bambu, bisa minta obat di resep. Walaupun orangnya nggak di sini. Ya, emang ya, sehat-sehat, panjang umur, Inang, semuanya. Terima kasih. Tu hamu amanami na ro sian distrik. Mauliate tu Inang Pandita Ridhoi boru Batubara, Magister Pendidikan Agama, Amang Pandita Wilson Saragi, Master Teologi, Inang Pandita Desima Sihotang, Magister Divinity, tu hamu amanami, inanami parhalado HKBP Sudirman dohot keluarga, na huhaholongi hami, Amang Pandita Sobok Simanjuntak, Sarjana Teologi, Magister Manajemen, dohot inang, dohot dakdanak, hamu amanami, inanami, tamuenami na ro sian HKBP Resort Pasar Minggu, ruas dohot parhalado na huparhasangapi hami. Selamat datang di pangonjakhonon ni panditanta na imbaru. Suang songon i las rohanami di haroro ni koor ama sian HKBP Resort Pondok, hita marlas ni roha di pangonjakhonon dohot paborhathon hami di HKBP Sudirman. Tarlumobi ma natuatuanami, na huparsangapi hami jala na huhaholongi hami, sude punguan lansia di HKBP Sudirman, punguan koor ina di HKBP Sudirman, punguan koor ama di HKBP Sudirman, punguan koor El Shaddai, punguan koor Naposo Bulung, punguan koor Kantoria, punguan koor na asing na so boi hugoari hami, tung torop do koor di HKBP Sudirman on. Sude hamu amanami, inanami, na so boi hugoari hami. Horas ma di hita saluhutna. On ma hata partadingan sian hami. Pasti do adong na hurang di parsaoranta. Ndang boi singkop hami melayani di tonga-tonganta. Mangido hami tu hamu amanami, inanami, tangiangkon hamu ma hami. Maafhon hamu ma hami di angka hahurangannami. Anggiat boi sahat hula hami tohonan na pinasahat Tuhan i tu hami, mangihuthon SK tanggal 12 Februari 2022 ma SK nami tu HKBP Sudirman. Boho ma 2 taon 4 bulan hami melayani di HKBP Sudirman on. Jala dipapinda ma muse hami di HKBP Resort Pondok Bambu, molo tung dipaloas Tuhan i disi mangula, lumeleng ma 2 bulan hami mangula di Pondok Bambu, 2 taon 6 bulan nai pensiun ma hami. Alani tangiangkon hamu ma amang inang, donganku parhalado dohot keluarga hami asa dilehon Tuhan i hahipason, gogo dohot bisuk laho pararathon hatana bahen sangap di goarna. Ingku naposo bulung, ibotongku dohot angka remaja, Amang Pendeta berharap dan berdoa semoga anak-anak naposo bulung cepat dapat jodoh. Kalau dapat jodoh, undang juga Amang Pendeta Sibirong Galot, ate. Unang lupa hamu, nanggo pala undangan i. I ma pangidoanku dan itu doa kami, semoga cepat-cepat dapat pasangan hidup, sehingga tahun-tahun ke depan menjadi tahun sukacita dan tahun berkat bagi kita. Olat ni ma jo hata na jempek sian hami, horas ma di hita saluhutna. Hot ma tu bapa i dohot inang dohot keluarga, huju hami ma parhalado. Jadi tu amang pandita nami, Amang Jusen Doang Manalu dohot inang, kami mempersiapkan ada cenderamata. Inilah sebagai bukti dari holong nami tu amang dohot inang dohot sude keluarga, dan jangan dilihat nilainya lah, Mang, ya. Jadi biarlah ini menjadi kenangan supaya amang dan inang tetap mengingat akan kami semua. Gitu. Jadi Terima kasih. Dengan hormat kami persilakan duduk kembali, Bapak Ibu. Sahat ma tingki mandok hata mewakili ruas ni hurianta, pangido hami haradeon Amang Sintua SD Sinaga. Syalom, horas ma di hita saluhutna. Jadi, songon mewakili sian ruas. Kebetulan hami mantan ketua seksi lansia. Jadi tu lansia ma asa lebih toras na laho pasahathon hata borhat-borhat dohot panomunomuon di pandita nami na lama dohot pandita na baru. Jadi parjolo na huparsangapi hami rombongan na ro sian Distrik 8 DKI Jakarta, terutama Inang Pandita Ridoi Batubara, naung pasahathon berita na uli nangkiningan. Amang Pendeta Doktor Jusen Buang Manalu, Inang Pendeta Insinyur Desima Sihotang, Amang Pendeta baru nami na baru diresmikan saat on, Amang Pendeta Sobok Simanjuntak. Dohot rombongan na ro sian Huria Pasar Minggu, dohot sian Pondok Bambu, dohot sude hita parhalado ruas na adong di HKBP Sudirman Jakarta. Jadi pada saat on merupakan kenangan baik di kedua belah pihak, kenangan bagi pendeta yang baru datang, yang diresmikan, dan kenangan bagi pendeta yang akan meninggal Sudirman Jakarta. Dibatasi do mandok hata, ya, jempek-jempek ma inna. Ba baenon amang, molo tung jempek pe, intina i ma tatiop ate. Parjolo, tu Amang Pendeta Buang Manalu. Molo berpisah dari segi apapun, itu wajar. Alai adong kesan dan pesan, i nama na porlu. Paling pokok. Kurang lebih hamu amang melayani di HKBP Sudirman Jakarta on 2 tahun 4 bulan songon naung pinabotohonmuna. Jadi tontu godang do kesan dan pesan na tininggalhonmuna di hami ruas. Parjolo, di pelaksanaan program kerjanta selama 2 tahun, berjalan do dohot denggan amang, dan godang do angka peningkatan di program i. Jala na mansai las do rohanami di seksi lansia secara khusus. Dilehon hamu do perhatian. Jadi songon i na tu hita baru nami ate, unang talu tu pendeta lama. Lansia itu adalah paling memberikan perhatian yang banyak laho membimbing angka naposo. Jala di huria Sudirman on, denggan do mardalan seksi lansia, baik di pardonganon maupun di dalam pelaksanaan program. Jadi selama on, mauliate di amang Pendeta Buang Manalu, dilehon hamu do perhatianmuna amang. I ma parjolo. Na paduahon, dilehon hamuna do beberapa ide baru. Dan paling pokok amang, hamu do meresmikan di penggunaan, dung leleng hita membangun hurianta on. Alai di masamuna, tahun yang lalu, hamu do meresmikan parmingguanta on lantai 2 HKBP Sudirman Jakarta. Jadi merupakan memori amang na so boi lupahonon ni ruas dohot parhalado na adong di Sudirman on. Jala na paling pokok amang, molo adong suka duka. Jala memang itu merupakan tugas di antara ualu nangkiningan naung jinahamuna, tugas pokok ni pandita resort, sudena i amang mardalan do denggan, terlepas dari kekurangan dan kelebihan. Ndang adong manusia yang sempurna. Molo tung adong pe kekurangan sian hami ruas, baik secara pribadi maupun secara kolektif melalui dewan, seksi, dohot angka punguan-punguan na asing, di saat on minta maaf ma hami di angka kekurangan i. Alai unang lupa hamu, di angka kelebihan godang do, buat hamu ma i na menjadi contoh tauladan annon tu Pondok Bambu naung disi hamu. Asa, alana Sudirman on adong do sejarah hubungan dengan baik dengan Pondok Bambu. Ndang pola hupatorang. Itu akan kita tingkatkan. Jadi, dipasupasu Tuhanta ma amang marhobas ate di Pondok Bambu, jala binege ndang leleng be purna bakti nama halak amang. Ba molo boi Kemungkinan di Pondok Bambu nama hamu purna bakti ate, alai Tuhanlah yang akan menentukan ate. Selamat pada tugas yang baru. Selamat kepada keluarga. Tuhan memberkati amang ate. Jadi tu amang pandita nami na baru, amang Pendeta Simanjuntak. Jadi Sudirman on amang punya spesifik. Ndang na pola patorangkon alai parjolo, satahi saoloan do amang Sudirman on. Ndang adong terjadi dison na pembulat-bulatan, tidak. Perjalanan HKBP Sudirman bisa kita katakan, walaupun ruasnya alani pembangunan, nga dou-dou. Jadi godang do di Sudirman on terdaftar, alai ndang apala tuson be marminggu, ala nunga dou-dou di desa na ualu. Alai nang pe songon i, tetap do utuh persatuan dohot kesatuan na adong di Sudirman on amang. Jadi pangidoan nami, minimal partahathon hamu ma apa yang telah dibina oleh pendeta lama, amang Pendeta Buang, jala tingkathon hamu amang. Persaudaraan antara ruas dohot angka pandita itu merupakan inti pokok keberhasilanta. Alai pos do roha nami. Muda dope amang pandita, banyak ide-ide. Jala hubereng hami sian Pasar Minggu, godang do berhasil dibaen hamu angka program. Boan hamu amang keberhasilan i tu Sudirman on. Alai molo tung adong kekurangan, songon na hudokkon sian nangkiningan, tidak ada yang sempurna. Alai molo tung adong kekurangan, tinggalhon hamu ma i di dalan, di dalan ma i tinggalhon asa selesai ate. Jadi atas nama sude pangula ni huria dohot ruas mengucapkan selamat datang dan selamat melayani di Gereja HKBP Sudirman Jakarta. Tuhan memberkati pelayanan. Songon i ma jolo, ala dipangido jempek-jempek do inna, nga jempek be ate, mauliate. Tuhan memberkati. Mauliate amang, nuaeng uju hami ma amang sintua Simanjuntak. Syalom. Horas ma di hita saluhutna. Na pinarsangapan yang kami hormati, Amang Pendeta sebagai sekretaris di distrik, kemudian Inang Pendeta Ridhoi Batubara dari distrik juga, kemudian Amang Pendeta Jusen Buang Manalu, Amang Pendeta Sobok Simanjuntak, yang baru kami menyampaikan beberapa ingin kami sampaikan mewakili parhalado. Yang pertama, kepada Amang Pendeta Buang Manalu. Kami menyampaikan terima kasih kepada Amang Buang Manalu serta keluarga atas pelayanannya yang sungguh-sungguh selama sekitar 2 tahun 4 bulan marsaor di Gereja HKBP Sudirman Jakarta. Tentunya banyak suka duka, banyak pesan dan kesan yang dialami dalam pelayanan sekitar 2 tahun ini, dan banyak dinamika juga yang kita hadapi. Tetapi saya pikir, Amang Inang, Amang Buang, semuanya itu adalah proses pembelajaran juga. Lesson learned yang tetap bisa dipetik hal-hal yang positif dan hal-hal yang baik dibawa ke ladang pelayanan Amang selanjutnya di HKBP Pondok Bambu. Doa dan harapan kami, semoga Amang dan Inang serta keluarga tetap sehat, serta pelayanan Amang Pendeta Buang Manalu serta keluarga di ladang Tuhan yang baru di HKBP Pondok Bambu semakin meningkat dan membawa kemajuan dan berkat serta kemuliaan bagi nama Tuhan. Kalau saya perhatikan, Amang Buang, selama 2 tahun 4 bulan di sini hingga pada hari ini, saya pikir Amang ini semakin awet muda. Ya. Jadi kalau saya pikir Amang sekarang sudah 64 tahun ya, Amang. Setelah 2 tahun di sini, saya pikir kelihatan jadi 50 tahun. Beda-beda tipis dengan Amang Sobok Simanjuntak. Ya. Puji Tuhan ya, Amang. Kemudian buat Amang Pendeta Sobok Simanjuntak dan keluarga yang sudah datang di Gereja HKBP Sudirman, kami mengucapkan selamat datang. Ya, welcome aboard to HKBP Sudirman. Ya. Pengalaman dan pelayanan Amang selama ini mungkin yang sifatnya positif di beberapa gereja sebelumnya, itu menjadi bekal pembelajaran juga dan modal utama untuk meningkatkan pelayanan Amang di HKBP Sudirman Jakarta. Beberapa pesan saya mungkin saya sampaikan. Yang pertama adalah, ini tidak perlu dicamkan, tapi diingat-ingat saja, ya. Bekal pendidikan selama kuliah di STT maupun di kampus sebelumnya mungkin, atau sebagai uluan di beberapa gereja sebelumnya, itu tidak pernah akan cukup untuk merespon harapan atau ekspektasi jemaat HKBP Sudirman Jakarta yang selalu rindu akan peningkatan pelayanan ke depannya. Pesan saya buat Amang Pendeta Sobok, terus belajar, adaptif, responsif, menjadi pendengar yang baik. Saya pikir itu akan menjadi modal yang memudahkan untuk meningkatkan pelayanan Amang di HKBP Sudirman Jakarta. Jemaat HKBP Sudirman Jakarta sangat heterogen, baik dari sisi background atau latar belakang pendidikan, kehidupan ekonomi, lingkungan domisili mereka dia tinggal, dan hal tersebut akan menjadi tantangan untuk peningkatan pelayanan Amang di HKBP Sudirman Jakarta. Satu hal yang positif, jemaat, ruas dan parhalado HKBP Sudirman Jakarta angka na burju, Amang. Semuanya humble, ramah, ya, dan selalu haus dan antusias untuk menerima kedatangan pendeta yang baru. Saya pikir itulah yang dapat kami sampaikan beberapa poin. Semoga hal itu bisa direnungkan dan menjadi modal dasar dan milestone ke depan untuk Jakarta. Tuhan Yesus memberkati. Horas ma di hita saluhutna. Mauliate, Amang, hucoba hami nang Kepala Bidang Koinonia, pasahathon bimbingan pastoral mewakili Amang Prasesta. Horas. Mauliate ma di Tuhanta, nunga denggan mardalan pangojakhonon ni Amang Pendeta Sobok Simanjuntak, songon i paborhathon Bapa i Pendeta Doktor Jusen Buang Manalu. Hami sian distrik, nunga tangkas nangkiningan hami Pendeta Ridoi boru Batubara, sudah menikah dengan Jansen Sitompul dan diberikan Tuhan tiga orang anak, dua laki-laki, satu perempuan. Dan kami bersama Amang Pendeta dari sebagai sekretaris distrik dan sudah menikah juga. Dan kami bersama bagian Kairos, Stella boru Pardede, dan akan menikah nanti bulan 10. Itulah kami yang hadir dari Distrik 8 DKI Jakarta yang ditugaskan oleh Amang Preses untuk acara kita pada, kami sangat bersyukur. Sungguh gereja ini sangat kita nyaman dan sejuk. Padahal di luar sangat panas, tapi situasinya di gereja ini sangat sejuk. Untuk itu, kesejukan gereja ini, kami percaya itu jugalah yang senantiasa dipancarkan oleh Amang Inang di gereja ini dalam pelayanan kami sebagai hamba-hamba Tuhan. Untuk itu kami bersyukur, berterima kasih karena telah bersama-sama dengan orang tua kami, dosen kami, Amang Pendeta Doktor Jusen Buang Manalu, selama beberapa lama di gereja kita ini melayani. Memang saya pernah tahun 91 sampai 95 adalah murid dari Bapak Doktor Jusen Buang Manalu. Dan seperti kata sambutan tadi, wajah Bapak ini tetap segar, senyum yang luar biasa bersama Inang ya, bersama adik kami sini dengan Markiolo. Kami sangat senang dan Amang Inang, kami percaya firman Tuhan yang ditaburkan itulah menjadi berkat buat jemaat di gereja ini. Unang lupa hamu tu angka na manguluhon hamu, na mamaritahon barita na uli di tonga-tongamuna. I ma las ni rohanami sian Ibrani 13 ayat 7 di bagasan pelayanan Amang Pendeta Doktor Jusen Buang Manalu. Untuk itu kepada semua anak-anak sampai lansia, nangkin nunga dipasahat hamu dohot parhalado tanda kasih. Memang tu Amang Pendeta Doktor Jusen Buang Manalu do i, alai hami pe marlas ni roha. Sian las ni rohamuna dipasahat hamu gabe tanda kasih. Alani i mandok mauliate godang hami tu hamu saluhutna. Martamba-tamba ma pasu-pasu ni Debata tu hamuna. Diungkap sian banua ginjang tu hamuna saluhutna ruas ni huria, sian na metmet sahat ro di naung matua. Jala mangkilala do hami, dohot do na tu hami do i. Alani ndang tarbalos hami i. Kami percaya Tuhan akan memberikan yang terbaik, yang terindah buat semua jemaat-Nya. Alani pos do rohanami di haulion ni bagas joro ni Tuhanta on. Luar biasa, hati kita tetap semakin dibuat Tuhan lebih baru, lebih baru setiap saat. Itu yang kami nikmati bersama-sama dalam ibadah Minggu kita hari ini. Demikian juga kami mengucapkan terima kasih atas kehadiran jemaat HKBP Pondok Bambu yang kita bersama-sama beribadah. Demikian juga kepada Ama Ina HKBP Pasar Minggu, naung ro hamu pataruhon Amang Pendeta Sobok Simanjuntak, mauliate godang ma ate. Nga moru satonga di Pasar Minggu marminggu, alai marhuria hita sadari on di HKBP Sudirman on. Mauliate godang di denggan basamuna, tongtong na dilehon hamu rohamuna laho mangkaholongi angka naposo ni Tuhan i. Untuk itu, Amang Pendeta Sobok Simanjuntak, kami percaya lain lubuk, lain ikannya, tetapi firman Tuhan kekal selama-lamanya. I ma dipake Amang laho marhobas di tonga-tonga ni hurianta di inganan on. Pos do rohanami, boi i dipargogoi Tuhan hita di mana pun kita melayani. I ma sidohononnami tu hamu amang panditanami. Annon haduan boi do amang preses muse, amang pendeta Bernard Manik, laho pasahathon angka pengarahan-pengarahan tu hurianta Resort Sudirman on. Tabe ma hupasahat hami tu hamuna saluhutna sian uluanta, amang pendeta Bernard Manik sebagai preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Tuhanta ma mamasu-masu hita saluhutna. Horas. Rim ma hita jongjong, marende ma hita, 669 ayat 1, Ringgas Ahu Paboahon, laos ro ma angka amang inang pandita. Martangiang ma hita, tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa hupaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Nasa na nilehonMi, Tondi ro di pamatangku, hosa dohot gogongki, ro di saluhut artangku, hupasahat i tu Ho, nasa husatongku do. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Tajalo ma pasupasu sian Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. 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 Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Tes, satu, dua. Kepada Amang dan Inang, tamu kami dari HKBP Pasar Minggu dan HKBP Pondok Bambu, kita akan bergabung di acara Ramah Tamah di lantai 1 gedung ini, di ruang serbaguna. Dan kepada perwakilan dari WIK, perwakilan dari seksi, perwakilan dari dewan, dan perwakilan dari panitia pembangunan, serta tim audit, kami harapkan bisa bergabung di lantai 1 pada acara Ramah Tamah di temu pisah kita. Mauliate. Aha pe masa di ngolum on, Tuhan manjaga ho. Holongna do mangondihon ho. Kami mengundang jemaat untuk menyalam pandita na pinda dohot na ojak tu jolo. Di jolo ma hita masijalangan, amang inang. Tu jolo ma hita, tu jolo ni gareja, manjalang pandita na borhat dohot na ojak. Kami mengundang Bapak Ibu, di depan inilah kita menyalam pendeta yang diberangkatkan dengan yang diojakhon sadari on. Terima kasih. Tuhan manjaga.